birthday to my beautiful, adorable lady. Who is this lady? If you don't know this lady, she is Lady J1. This lady, eh? Oh, I don't know where to start from. She's somebody who has this good heart. She's very caring, very supportive. Ah, this lady, if you don't know her, you need to know her. She's always there for you. She has your time. She has this energy of helping people, and God will continue to bless you, my lady. You see this your new age, eh? Double blessing, double promotion from every side. Who say dem no wan use eye see you, eh? If dem sleep, dem no go wake up, eh? Those people wey say you no go better, dem go carry basket go river. Dem no go fit carry water come. You get am? Na so their life go be. You are just too much. God bless you. Happy birthday, ma. Happy birthday. I am saying I love you. God be with you till the end of time. I am saying happy birthday. Happy birthday, Lady J. More years, more grace, more money in your account. Happy birthday to a beautiful lady. Happy birthday to you. I'm wishing you, I and my family, we are wishing you happy birthday, long life and prosperity to you. Ciao, ciao. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to a virtuous woman. Happy birthday to a lovely lady. Happy birthday to a beautiful wife and mother. I'm talking about Lady J. God bless you so much, Lady J. I love and appreciate you for all you do. As you add another new age today, I pray that God begin to increase you. May God elevate you from success to success. May God bless you beyond human expectation. May you live long to your 100 and more. May God elevate you from a thousandaire to a millionaire, and from millionaire to billionaire in all currency. Yes, may God bless you. You are a woman with a heart of gold. You always want to see other women around you succeed. Yes, I appreciate your love. I appreciate your care. Ever since I've come in contact with you, I know how you have touched me and my channel massively. I bless the day I came in contact with you. I love you so much, Lady J. May God continue to bless you. You no go see chance take die for small pikin o. Who say make your water no boil? Your own gas no go even on at all. May God bless you. May you live long to see your children's children. May God bless you and grant you this your heart's desire, no matter what you are looking for. This year, 2020, will be your best year. I love you so much, Lady J. I love you. Happy belated birthday, my lady. Do have fun. Take anything for my care. I go pay. The bills are on me. Ah, Mama Obinna, where you dey go, you carry bag like this? Ah, nne, my very good friend for Germany dey do her birthday on the 24 of this January. Na there I dey go, my sister. I no wan miss anything. You understand? So na there I dey go because the woman too good to me. No be birthday wey I go miss. Who be this wey dey call me? Who be this? Hello? Ah, hello, Abigail. Nne, good morning. Wetin happen? I wan travel. Wetin dey happen? Why you dey cry? Wetin? See me see this girl o. Green vein come out for your body. E never tey wey I tell you say make you remove am for bleaching. You no dey hear. I tell you say bleaching no good. And the thing don chop you, chop you, chop you. As soldier dey chop cloth now. Now all the green vein begin come out. Na so e dey be now. So wetin you say make I come do for you? Because I no be this thing, wetin dem dey call them? Giama or something. People wey dey, doctor wey dey look skin. I no be them. So wetin you say make I come do? Eh? I dey go my friend birthday. If I come, we go talk. So stop crying, okay? No be say I get solution. Okay, I think I get solution. You know wetin you go do? You go just pack your load, go Sahara Desert. You know where Sahara Desert dey? Be like say na Morocco or anywhere. Go Sahara Desert. Just pack bread, enough bread, onza na pan. Pack, carry follow body. Go stay 2 years there. If their sun hammer you for 2 years, I believe you go change. You go change color. All those green vein go go. You go come dey black like this my friend so, wey I wan go her birthday so for Germany. If you see am anywhere, I'll talk to you later. Yeah, una see am. Hey, my people, friends and family, make una join me. Make we wish this my ebony black, ebony black woman wey get waist for two wrapper. If una see am, black go dey hungry you. You know say they talk am say nothing like black. Black is beautiful. If una see black, edu nehu inorame. Oh no no. Oh na na bleach. Oh gisona nyagefele. My lady, Mama Lady J, e dey base for Germany. E also get YouTube channel, my people. Lady J Talk Show. My people, na she dey celebrate her birthday on the 24th of this January. Yes, so I no wan miss am for anything at all, because oh one year ya we shuya beba in Nigeria kede dey land there live and direct. So I need to be there, make I suburb with her. My lady, beginning of year na January. So as you mark another birthday, you add 1 year. Prosper, you will prosper. He multiply, you will multiply. God will multiply you. God will favor you, you and your household. Okwu onodo ya hio, eno, edu nehu no rame. Wa mio, be no mozo, eri ozo. I wish you happy birthday, my lady. Long life and prosperity. Be no ru kpona bagbe, emi ya fe na anya gbon, ehi a lele we, betu salobua. Ọmọ ni no we ni ze we ga. Ọ hie no va me no keke, no va me ne keke, mi boya tolegbe. Ọ hie rumo ye, rumo ye akporu. Edi na de so de, eri oga jenia. God will prosper you. God will multiply you. He will give you good health. And you will continue to celebrate more prosper year in the mighty name of Jesus. In good health, I wish you. Me, Obidia, and my entire family, we say happy birthday, my beautiful lady, my ebony black. Edunehu norame, ohonodoya sobobo. Happy birthday, my lady. Saloba, overi ukpove, no very ona no continue ori ove ori ove ori ove ori ove bawe. Eni Jesu. Amen. Hello, hello, hello. It's my one and only, your one and only, our one and only, their one and only Lady J's birthday today, 24th January. The one and only lady that brings correct, legit, and hot gist anytime, any day. The one and only lady that never disappoints with her hot gist. Today, Lady J, I would like to say happy birthday to you. May God bless you with all good things of this life. May He grant you with your heart desires and expand your vision for your channel. Live long, my lady. I love you. God bless you and God bless you. Bye. J baby, this one wey you dress dey dance like this now, where you dey go? Be like say better dey o. So you never hear? I no tell you say na who get birthday dey celebrate birthday. Na who know the day wey dem born am, na im dey celebrate birthday. You know say as woman wey be like say e dey expensive like this, e carry birthday come outside, say make we help am celebrate am because she know the day wey dem born am. So you never hear? Oya na stay there, na go me and dey so. You no know her? Na she be this o, Lady J TV Show one of YouTube channel. Na she dey celebrate her birthday o. Correct woman, woman wey expensive like this. Chai, you see as person mama fine. Oh, person mama too correct. My people, una, oya, wear your clothes. Follow me, no waste time o. Follow me, make we dey go because I hear say rice and stew, e dey very plenty. Meat, e boku, fish, e, name am na wetin you go fit eat. Oya, wait, make I show you the thing wey I carry. Why I wan take go carry food for that? No tell, shh, no tell person. No, carry show. You see am? No tell person. This one na the one wey I wan take carry rice. See am, na for rice o. I no go dey behind. I no run o. Go carry your kpola shoe. Make we come dey go because me so na go I dey so. I no dey wait for anybody. Make dem no come chop rice finish leave me so. In case you no know, the day wey she dey do this birthday na on the 24th of January this year wey we dey inside so. And you still dey waste time. Before I come chop your rice, Lady J TV Show, happy birthday to you. I wish you many years to come, more grace. Happy birthday to you. You no go die for small pikin. And this birthday shout out dey come from the entire family of YouTube. We, all of us wey gather for YouTube, na im gather join head together. We say make we come wish you happy birthday. Say you no go die for small pikin. You go see better. Anybody wey dey wish say make you die, e go first you die. So happy birthday to you, Lady J TV show. My friends and family, make una help me wish Lady J TV show happy birthday. Happy. Una no dey see as woman dey expensive. See correct woman na. Chai, if you no wish this woman happy birthday, I be say, you no get birthday. Continue. Hello guys, how you all doing? Today, guys, I'm celebrating a special lady, a woman with the heart of gold, a super mom, a beautiful housewife. Dominicana, my beautiful Edo sister, Lady J Talk Show TV. Happy birthday in advance to you and happy birthday to you. I wish you long life and prosperity. I wish you more money in your bank account. May God continue to bless you. May God grant you all your heart desires. May this year be better than all the years you have spent on earth, because before you see me dressed like this to come and sit down here to do a birthday shout out, you will know that person is so special. You will know that that person have a heart of gold, because they say, according to Benin Rido, say no ojere ajere na. So Lady J Talk Show TV, we ojere oko no enegbe. Oh, we hin. So you are a very good woman. I appreciate you. You are one of the people I met on YT, on YouTube. Since then, you have been always amazing. You are supportive. And I just say thank you for being a good person. I so much appreciate you. God will continue to bless you. As you go and complete it plus one today, so shall all your stress over. May God open closed door for you. May you continue to shine. May you continue to reign. May God bless your household, your children. May all your dream come true in the mighty name of Jesus. Happy birthday to you. I wish you long life and prosperity. I wish you more money in your bank account. God will continue to bless you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Super Lady J Talk Show TV. Happy birthday to you. My lady, Agbenu Agolo, na your day. Make you make shakara. Okay? Okay, this is my little token of telling you how nice you are. Continue to be doing nice things. There is reward here on earth, and there is also reward in heaven. You know, anything you sow, you will reap. So keep on supporting people. Me too, I support. You know me, I support a lot. So I see you are a woman like that. You have a heart of gold. Keep all your good work. Not say Mr. A do me like this because of that, I not do for Mr. A. Keep on doing your good work because God in heaven will reward you. Anything we are doing, we are doing it for God. If we look human being eye, hey, we will enter one chance. So make the clear road for the birthday mama, Lady J Talk Show TV. Happy birthday. Happy birthday to you. I wish you all the best. I wish you long life. I wish may your YouTube career go viral. Yes, so this year, as you want complete plus one, your YouTube go, you go viral. Go, you make kpaka. You know wetin I dey try talk now. And not be wetin no go happen, my sister. May you enjoy your day. All the best, all the best, all the best, all the best. Happy birthday. May you suburb. Na your day, make shakara. Lady J TV no ga. Lady J TV, make dem clear road for you. You too go gallant. You too gallant. Omo no mu say Black Beauty one of Dortmund. Yes, so Jama, Jamo, Jamo, Jamo. All the best, my darling sister. Long life and prosperity. Mwah, peace out. Happy birthday, Lady J. I wish you happy birthday. I wish you long life, wish you prosperity. I wish you all good things that you wish yourself. I pray may God Almighty grant your heart desire. I'm wishing you happy birthday right here in Lebanon. Bekwarra First Lady TV love you. Happy birthday once again. Enjoy your day. Ciao. Wake up, eh? Hey, dem go hear word. Dem go hear word for this party today. This birthday wey dem dey do for Dutchland. Where you dey go this morning with this makeup? You too dey pack cellophane for inside bag o. Where you wan go with this cellophane? Before you dey ready like people wey dey go marriage with cellophane for Nigeria. Na you dey ask this kind question, where Annalisa dey go and where na Miss Harry dey go for? You no know say today na Lady J birthday day? I forget o. Come help me look this hair, whether this hair go good. Annalisa, come help me check whether this hair go good. Thank you. Oh my goodness, I bin don forget o. Happy birthday to one and only Lady J in Dutchland. Your beautiful husband, your handsome husband, your caring husband, wey dey ginger your ginger dey swagger, say make I come wish you happy birthday. He say na only you be the woman for her life. Say without you, he na nothing. And why me come outside here? Na Miss Harry, alias AKA Annalisa, say happy birthday to you, long life and prosperity, many more years, many blessings, more money in your bank account. Happy.